Borok nukjak. Mane, Nini nogo hamya khalai tongma, nini bwsa jodi hamya khalai, nwng saimano, nini bekhana nwng saimano. Ar ang nogo, ang nogo hamya khalai, ang bekhana ang saimano. Abo khe de. Khani to kha kawi che. Ani cherai saka dukbari kutung kalai ko. Ani sao. Ani saka dukbari kutung kalai ama, ani kabu. Ang nokhorwi naimani ba kubuino. Dukbari saka ang tong saka ba nwng se horo nwng ro tang khalai ba ya tongo. Tamo no honi ba do. Ja saka saka. Ja ang ga pacha. Nwng to ang to ban thelari tongo ba tamo ban tongo thani nogo. Bo to bo sara si phai bo tana si phai bo. Bo sa dai nare sai tong la bole. Dai ang to kha ka thani ta. Are nwng khogoi to ani bwsa ni hai kalai nai no. Ai pan sadi. Borok saipan to. Borok je chikon saipan. Order kwlai. Hai. Kami salone. Ang borok kok ya, bini kok ya. Abon to sebe asal binan ganam khadroni. Josuda hwnmani. Bo khe saichung do tongo do? Saichung, satai sogwi tongo. Nogo do sok na baira? Borai tola o, ani borai tola o. O jaga se? Nani mokol bai se nukha na sogwi tongmani? Ang simi nukya ko, u ko loge. Chini nogo je tongnai tongnai bo, epre borok nokhor bai khe ta. Kisa hoisala khana kang kra, ang, basai nwng o jaga tam khalai. Ang no ani mon wngkha, iro satrai songnani khalai, an basai haiya ko. Bagi roti sok? Sokya. Adin puila. Oi, o din puila phas ang bono nugo, o din puila. Mombati. Mombati bai dupkati. O ta sogwi tong phai ta. Ngai cherai bo saka ba ama ain saka saka mombati sogwi nya kutung khiklaio. O kutung abo wngkha na hai ta. Engkala ang bai kha nung ni chiba binai je mombati kutung sogwi khiklaio engkala ang basai no ta honi 12ta o nwng tamo khlai. Ani mon wngkha ang oro satai sok painani ang sokka. Engkala tabuk to honi 12ta baji tongo. Jang thang kha paikha basai thani nogo thwidi. Ang nogo tension eno na ani bokhorok tension wngwi tongo, masa mani eno nugwi tongo na. Hinwi ang tongo bono kathi twi birwi saka. Basai haiya kho, jang ang khana khna khna mano. Tabuk bui bebak no jotono tangwi twi haibai mani. Lengwi phaio, baksa phaio, lengwi nai suang nungwi thu phainai. Hingkhe tabuk to honi 12ta bai tongo, tabuk tei kunu bejal kwrwi thani nogo nwng thasidi. Kintu ani tension wngwi tongo emni phano, hinwi saka ta. Hingkhe ani botol sao, ang thasi thaiya ta. Ang borok chanai, ang borok chaya thas thaya ta hinwi sao bo. Aro. Ngale kintu borok kangma tongo ani gana o pore chini nok nokhorwi be haibai khe ta. Ngale chini nok no daily no bui bo sai mano, bebeng sai mano, chini nok daily no borok. Akar aiya sak aiya sak duty mari. Sabar khe para borok phai tongo na? Ani logi je tongnai nogo je mwrwngnai, borok bebeng tong ta. Hingke ani ang saka, mai saka ta, dan basai thana ka thani, boto ano ang saka basai thani tao kaham tongo. Hingke bo sao, ang thas thayo, ang chanan phaikhe chaya sa ang thas thaya, mai sao bo. Chanan phaikhe ang chaya, borok chaya sa ang thas thaya hinwi sao. Basai tao kaham tongo nai di ko, ano tension ta khalai di, hinwi saka ang. Nwng kento chini basai kotor se, nwng kento okra se, nwng kento, hinwi na. Nwng kento okra mote okra tong di. Kintu ani nogo tension wngwi tongo, nwng salbai horbai ang muktrwi maya, ma chaya, ma nwngya, thapa hor chwngya, bujikha de? Hinkhe laino ang bono tomo, ban tomo, ang kisa bono daka sabo, kisa chuwak nwngjak khe tu, chuwak nwngjak se bo. Hinkhe laino, ebro khlaino, bono daka thang khlaino, bo ano tas taron de, ang ironi borok chaya sa chanan phai, ang chaya sa thas thaya, ama hai sao bo. Ari tamo himan kok mo. Ang lan bukhra ka tension nangkha, ari bono ang khub kaham kaham bale bale khalai bo nogo pathangna naikha, bo thanan soiya. Hinkhe laino ang saka bono, "Nwng kaham tongsa nogo thanani basai, tao somoi tong tini," hinwi saka ang. Bo, "Hi ang thaio, nwng tamo khlainai ba?" hinwi sao ano. Ang kono kunu khlaiya, nwng tao nogo thani. Khana jang thang kha, khana phung ang kok, tao honi 12ta bai tong, honi 12ta joto no tangwi tini lengjak joto no thubai chabai. Hinkhe lai ang bono joli man surika, ang bono phungsa thabar kha khe. Ang sajak, ang phungsa. Nok bisingo di, mwtai rwmani jaga. Ku ku gori tola o. O bo mwtai ri tongmani jaga. Ihi ani se to nogo se. Nwng thapra rwmani se bo jaga di. O gori tola o. Boni nok bisingo ya na? Nok bisingo ya. Hinkhe lai borok nok bisingo kebo saya ku. Kunu jibono bo bono bo imo hai bo chwng babiya. Bujikha de? Kebo babiya ta paran borok bo ang bo babiya, beng babiya. Hinkhe o ani cherai hamya kalai thani si bono ang nukha bo da dukari mori sogwi tong phaini. Hinkhe ang kha kha ta ari bo sogwi ani cherai ano kutung kalai na. Hinkhe le kun din hai wngya ani cherai. Khoro bwswk tongo a jora? Bo de, bo saichung no. Mane bono nuknai rok se. O, tongo bo bwrwi rok mamang no chini nogo bebek duty daily daily di tongo. Mwrwgwi tongmani. Daily mwrwk laio. Bujikha de, nokni borok kirijak kha, paran borok nukgo kirijak kha. Kano nuknai rok? Pa, saino pa soi jon ang ano. Ema kalai mang tong lai. Sabo swkang nuk abo oro satrai. Ang khinani nokhormani. Ang khina muchungmani ang nokhormani, ang hor nuhuka. Satai song jong sabo abo khanai khengsa jaga, ang kiri tokha ta thang nani bo. Kiri tokha ang bono thang nani. Ngla e haibe gera di, sabjani satrai sogwi tokha. Ang kiru saichung, emne sang ani cherai nugwi ang kiri tong na bole. Ga ulo nwng thapra rikha. Ngla ang thapra rikha. Thapra rikha, ngla bo to ani rikha nai, ani ma nanti no rong ma sotono, ngla ang kiri man chutika. Phungsa rimani bo borai ya phung kalai thaka. Ngla kalai ni bohor phan thaka ta bini. Aswkno? Ngai. Kephan buya. Ihi, kephan buya, chwng bwrwi rok simi no, chini bwrwi rok simi no, chwng bo daka dukuri lai kha ta. Nono gaham kok sama je nwng, tei bisi bono roi rok sotono. Nono bun sinai na bole ne, chini bwrwi rok bebeng daka ri lai kha ta, ja tonai tonai. Inglai daka ri kha ang bono phungsa ri kha de joli mani ba. Rimani inglai bo borai yaphang kalai thaka buji kha de, borai yaphang kapra kapra ri o jaga. Kalai thangma yaklong kha bini bohor phari thaka ta, inglai phari thaka ani bo tei tension choli kha to. Is. Teisa ang bo chinta khlaijak, is, tamo de nang phungsa ang bo joli mani bai rang thela ang bo ri rikha ta. Thani thani hima bo thai ano chulta rik rong sono kala ang bo kiri kha ta. Akas kiri thak ang bo. Sak ani pura kiri kha sabdan. Ang khana no buya, imhai no buya, mahai ngi tokha ang. Honi 12ta andar ko nung sai, nung ko sao kira to nung bo kiri nai, ang bo kiri nai. Bunai khe bwrwi rok khe chwla rok bo. Bwrwi rok bo. Bwrwi rok bo. Chala rok khe phan kwrwi. Aro bong nok tanjak tongmani no, bo nok phunugo, bono nok nok phunuk ya riba. Aboni age o bahan song bai walai laimani.